Nunarsuatsinni arnat sorsuutigisaannut ulloritinneqartartoq marsip arfineq-pingajuat ukioq manna 2021-mi pisarnertut Sisimiuni malunnartinneqarpoq. Tamatumuunali ullormi ataatsimik sioqqutilaarluni. Tassa marsip 7-ianni malunnartinneqarluni. Arnatut komité aaqqissuisoralugu. Aallakaatitami matumani takullugillu tusarnaarsinnaavatit arnat Taseralimmi katerisimaarmata immiussat. Takkuttusi tamassi qujanarujussuaq, takullusi assut nuanneqaaq. Isikkorippusi, kusanarlusilu. Komité tikilluaqqusereermat nunarsuatsinni arnat suliniutaannut sulissuteqarsimasut toqukkulli qimagutereersimasut eqqaaniarlugit nipaallisimaqatigeeqqaartoqarpoq. Nersorsinnaavakka, uagut soorlumi uagut arnaqanngikkaluarpat qanoq iliorsinnaavatta. Tuiatigut pattalaarsinnaavagut. Tamatuma kingorna angutit arnanut nersorinninnerat pillugu videoliaq naatsoq takutinneqarpoq. Taannalu malitsigiinnarlugu video alla takutinneqarmat arnat utoqqalinersiaqartarnerannut Bank Nordicip paasissutissaatai saqqummiunneqarput. Ualip ingerlanerani pisoq kingulleq malittareqqaassavarput. Tassalu Arnatuk 2021. Arnanik malunnaateqarsimasunik nersorinninneq. Arnaq piukkunnaatilik Arnatuk 2021. Meeraallunili ilaqutariittut ataqatigiinnissamik pingaartitsisuulluni qatanngutserpassuarminik paarsilluartuusimavoq. Anaanaminut, ataataminullu asasaminut tapertaalluarluni. Uparuartuinani nersualaarinnittuuvoq, ataqqinnittoq, asannittoq, nukittooq. Qanorluunniit atugassarititaasut sakkortusisimagaluaraangata naammagittartoq. Kaammattuilluartoq. Nipituuliutiginagu eqqissisimasumik oqaaqqissaarisuusoq. Angalanermik nunami immakkullu sapiissusilik aavartarpoq. Eqalunniarluni aalisarluni ukiussamut pililluni. Ilaquttani ilagalugit. Nammineq angallamminik ilaasoqarluni angalasartuuvoq. Soorlu aamma Aasiaat tikillugu. Illuaqqami sannaata annersaa suliarisimavaa. Nammineq pilattorlugit ilusilersornera pisatsersorneranullu tamaasa iluarisaminik namminersuutigisimavai. Angutitaminillu ikiorteqarluni oqimaannerit anginerillu sanaqataaffigisimallugit. Ullumikkut meeraasa erngutaasa ilaqutaasalu nuannarilluagaannik. Pinngortitap kusanassusianik ataqqinnittuulluni paarilluagassarput peqataaffigalugu torersuunissaanik ileqqorissaartoq. Innarluutillit pillugit atugassarititaasut nipaatsumik uteriilluni sorsuuteqarsimanermigut inuiaqatigiit paasissutissanik tuniorartarsimavai soorlu illorsuit allaffeqarfiit pisiniarfiillu iserfigineqarsinnaasunngortinnissaannut kissaatit oqaasinnguiffigineratigut. Allarpassuillu innarluutillit pillugit anguniarneqarsinnaasut tapersersugarilluarsimallugit. Timersorneq tapersersugaa SSP peqatigiiffiusoq siulersueqataaffigisimavaa suliaminut tunniusimalluarluni. Anaanaallunilu nunatsinni sangusaarnermi pissartaalluartartumut maligassiuisumut. Akissarsinissamik salliutitaqarani kajumissutsimik suleqataarusuttoq. Tunniussinissamik nuannarisalik annerusumik asanninnermik. Assassukkat assigiinngitsut naammassisimasani kusanartut soorlu kalaallisuut taaguutaannut tunngasut ingerlateqqinnerisugut qaammarsaaqataaffigivai. Eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmiissimanera inuttaani ersarissuuvoq. Kusanartuliullaqqissuulluni suliami naammassilluarnissaa peqqissaarnermigut ersarissuutittuullugu. Uiminut tapertaalluarluni aalajaatsumik angerlarsimaffimmi ilaqutariittullu inooqataanissamik pingaartitsisoq. Anaanaminik ataqqinnittoq ullumi tamaasa ornittuartarsimavaa akornatsinniikkallarmat. Tassaavorlu Amalia Geisler Lennert. Pilluarit. Utoqqatserpunga tupannermik qissagut pisoreerama. Aamma tupinnanngilaq januaarimi anaanaaruteqarnerama. Taassuma meeraanitsinninngaanniilli perorsarsimavaatigut tamatigoornissatsinnut angerlarsimaffimmi arnatut angutitullu sulinissatsinnik takutittarsimavaa sumi nammineq suut sapinnginnerlugit, taava uagutsinnut ingerlanikuuvoq taanna. Anaanarput sapinngippaa aamma saperata. Taava oqartarpoq inuutillusi sapinngisasi aalluttassavasi nuannaarutigalugillu. Taamaaliorniarsarisarpugut taamaammat. Aamma qatanngutitsinnut, ikinngutitsinnut, meeqqatsinnut, ilaquttatsinnut asanninnissarput pingaartittorujussuuaa anaanatta. Taamaammat aamma taanna ingerlaqqittarpoq uagut qatanngutigiinni. Qujanarujussuaq, tupannermiguna tassunga pisoorpunga. Qujanarlu. Nuan. Suli aamma toqqagassaqarpugut. Kina arnatunngussanersoq innersuussisoqarnikuuvoq. Tamaavimmillu assut toqqarsinnaagutsigit toqqassagaluarpagut. Immikkulli isiginiarsimavagut arnaqatiminnut inuiaqatigiinnullu arnat nukittuut maligassiuisullu. Toqqagarput Arnaavoq soorunalimi. Arnaavoq inuusuttoq nukittooq qungujulajuarnini inussiarnersuuninilu ilisarnaatigaa. Aqqusaakkanik imaannaanngitsunik ulikkaarpoq, tunniutiinnanngisaannarlunili pivoq. Arnaq taanna inuusuttuuvoq 26-nik ukioqarluni marlunnillu inequnangaartunik qitornaqarluni sulilu ataasinnguamik qitornartaaqqittussaalluni. GUX-imi ilinniartuuvoq aasaruna ammasisussaalluni. Qitornaq angajulleq napparsimavimmi misissorneqarnissaa sorsuutigiuarsimavaa. Innarluuteqartorlu paasigamiuk sapinngisanik tamaat paarilluarlugulu perorsarpaa. Saniatigullu qitornani nukarleq aamma perorsarniarlugu. Aappaqarpoq tapersersortigilluakkaminik. Arnaq taanna ataataarutiarnikuuvoq asalluinnakkaminik. Arnap taassuma inuusuttunnguup imaannaanngitsumik atugaqartaraluarluni tunniutiinnanngisaannarlunilu ilinniakkani aallulluarpaa. Saniatigullu qitornaminut paarsilluarluni maligassiuilluarlunilu. Taamak nukittutigaluni ingerlanera inuiaqatigiinnut inuusuttorpassuarnullu maligassiuivoq. Lille Rosa Berthelsen, ilinnut atugassaqatitaasut oqimaassinnaasaraluaqisut, qitornannut anaanaalluaravit saniatigullu ilinniarnerit ingerlakkakku qitornannut inuiaqatigiinnullu maligassiuigavit ukioq manna aamma arnatuk 2021-mut inuusuttuni toqqagaavutit, pilluarit. Immaqa aamma illit oqaaseqalaarusukkuit. Naluarluunniit qanoq oqassaanga. Ilimaginngigarakku. Kisianni nukittuallamataarpunga. Aana. Qujanarluunniit. Arnatuk 2021-nik nersorinninnermi Amalie Geisler Lennert aamma Lille Rosa Berthelsen toqqagaapput. Ullumikkut 2021 arnanut atugassaqatitaasut qanoq ippat? Qiviaannarluta ajunngeqaagut. Tamatta immikkut arnatut arnaanerput pillugu sorsuuteqarpugut. Kalaallit Nunaatali politiivisa kisitsisaataani saqqummeqqammersumi paasinarsivoq arnat arnarpassuit kinguaassiuutitigut pinngitsaaliinerit politiinut nalunaarutigineqartartut amerleriarsimasut. Politiilli oqaatigaat politiinut nalunaarutiginninnissamut paasititsiniaanerit peqqutaallutik amerlisimasut. Naak arnanut pinngitsaaliinerit ajorluinnaraluartut nalunaarutiginnittartut amerleriarsimammata ajunngilluinnarpoq. Pinngitsaaliinerimmi tamarmik nalunaarutigeqqunaqaat. Ukioq kingulleq arnat kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliorfigineqarsimasut sexchikanemik saqqummerput. Pineqartorlu eqqartuussivikkut eqqartuunneqarluni. Nunatsinni aatsaat taama angitigisumik sexchikane pillugu eqqartuussisoqarpoq. Arnallu kanngutsaatsuliorfigineqarsimallutik saqqummernerat inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit aamma naligiissitaanissamut siunnersuisoqatigiinniit nersualaarneqarput. Ilaatigut ima oqarfigineqarlutik issuaalaarpunga. Ataatsimut isiginnilluta una oqariartuutigaarput. Arnat suliamik taama imaannaanngitsigisumik ajornaatsuinnaanngitsumillu qaqitsisimanerannut nersualaarusuppagut. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiinni siulittaasoq Sara Olsvig taama oqarpoq. Tamakkua eqqarsaatigissagaanni takusinnaavarput arnat suli sorsuuteqartut. Tamanna ajunngilluinnarpoq. Uninngaannanngilagut arnaanerpullu pillugu ajunngitsussaq pillugu sorsuttuassaagut. Tamannalu pillugu tamaaniippugut. Arnat tamatta arnaanerput pillugu ikioqatigiilluta sorsoqatigiittariaqarpugut. Taamaattumik arnaqatigiit imminnut kivitseqatigiinnerunissaat ulloq manna maaniinnitsinni anguniassavarput. Siusinnerulaakkut pisumut utilaassaagut. Arnat katerisimaarnerminni qimattakkaarlutik oqallitsinneqarnissaat pilersaarutaavoq Sisimiuni arnat iliuuserisinnaasaannik oqalliseqarlutik. Apeqqutit tallimat oqallisigisaat tassaapput: Siulleq, illit arnaqatit qanoq tapersersorusulersinnaaviuk? Aappaatut oqallisigineqarpoq: Arnat qanoq peqatigiinnerulersinnaappat? Pingajuattut oqallisigivaat: Qanga arnaqatinnit eqqunngitsumik unittuussutigisannik pineqarpit? Arnat imminnut eqqunngitsumik pineqartarnerat qanoq unitsissinnaavarput? Sisamaattut oqallisigivaat: Inuusuttut, inersimasut utoqqaallu arnat qanoq ataatsimoortinneqalersinnaappat tapersersoqatigiilersillugit? Kiisalu tallimaattut oqallisigineqarpoq: Qanoq arnaqatikka ikiorsinnaavakka ukioq manna? Oqaatsit pingasut qaqugu? Taava eqqarsarpugut arnat uagut immaqa Sisimiuniittut qanoq ikioqatigiinnerusinnaavugut, qanoq kaammattoqatigisinnaavugut, qanoq peqatigiinnerulersinnaavugut. Apeqqutit assigiinngitsorpassuit uani nuisatissavagut. Eqimattanut tallimanut agguataarlutik oqallisereeramik tulleriiaarlutik saqqummiussipput, taakkulu aallakaatitami matumani naggasiutaassapput. Qulequtaaliunneqarsimasoq uagut naatsukullannguamik oqaasertalersuinnarpagut. Taakkua annertulaartorujussuarmik aamma eqqartoratsigit, kisianni ilanngussiniaraangamik ilanngussisassapput. Aallarniutigiinnassavara, aallarniuteqarfigiinnassavara uanga. Una arnat siulleq. Arnaqatigut qanoq tapersersorsinnaavugut, taanna annertulaartorujussuarmik eqqartorparput. Soorlu siullermik saqqummiisup annersaasarnermik kisitsisit saqqummiuppai. Taava uagut pingaarnertut eqqartorparput arnat annersarneqartanngikkaluarlutik naqisimaneqartut, immaqalu aamma naalagarsiortinneqartut. Taakkua aamma qanoq tapersersorsinnaagigut. Pingaartumik massakkut soorlu Facebookimi oqallittarfeqarpoq. Taakkua oqallillutik, oqallittarfinni allassimasut qanoq tapersersorsinnaavagut. Isumaqaratta aamma kammalaatigiiaarluta ikioqatigiilluta tapersersoqatigiittarneq ingerlasartoq. Taava taakkunani aamma eqqaavarput, immaqa tusarnaarnerusinnaavugut uagut nukissagut aallaavigalugit tusarnaarnissaq neqeroorutigisinnaavara. Aatsaat tusarnaarnitsigut iliuuseqarnissanut immaqa nukissaqalertitsisarpugut immaqaluunniit oqaluttuatsinni tarrarsorfigisaratta imminut. Taamaalilluta takusinnaanngortarparput, aa, soorlu uanga oqaluttuarigimma allalluunniit. Tamakkua saqqummiussuunnerusinnaavagut, paasitillugit aamma uagut arnat imaanngitsoq uunga killikkatta suna tamarmi ajunngitsumik ingerlasimammat, kisianni arnat aamma tamatta aqqusaagaqartartugut, sorsutaqartartugut, imaanngitsoq suna tamarmi imaaginnartoq ingerlaffigisaripput. Taamaaligaangatta aamma paasileraangatsigu, paasilertaratsigu kisimiinnata, taava immaqa oqaluttuarnerusinnaavugut uagut aamma tamakku aqqusaarnikuugagut. Imaanngitsoq taama oqarluta, kisianni oqaluttuarluta imatut iliornikuuvunga, taava taakku tiguserusuttut taava paasissuaat. Tassami. Tarrarsorfigigunnitsigu. Immaqa taamaak. Aap. Taava. Tullia. Arnaq qanoq peqatiginnerulersinnaava, ataqatigiilaartorujussuupput uku tullii. Massakkut isumaqaratta arnarpassuit pingaartumik immaqa illoqarfinni anginerusuni maani aamma Sisimiuni atugaalaartorujussuuvoq peqatissarsiortarneq. Assassulerpugut ilaarusukkussi immaqaluunniit oqaluttuaqattaatilerpugut, snescooterilerpugut, pisuttualerpugut, ilassarsiorneq taanna atugaasorujussuuvoq. Uani gruppitsinni soorlu ilaserineqarsimapput ilai maannga tunuarsimaaraluarlutik. Oo, taava ajunngilaq ilaassaanga. Immaqa taamatut aamma taanna atorsinnaavarput. Nalunngikkutsigu tunuarsimaartoq. Ilaaniarit, qaaniarit, peqatiginninneq taamatut annertusarsinnaavarput. Naatsumik oqaatigalugu ilaa? Aat. Aammalu tassunga. Aap. Tassunga ilanngullugu una assigiinngitsuunerput akuerissagipput. Naleqartitagut assigiinngitsuummata. Kisianni tamatta naligiilluta. Taava immaqa ataatsimoortikannersinnaavugut uku kingulliit pingasut. Taakkunani una annertulaartorujussuugaluarpoq pingajuat. Kisianni assigiinngitsorpassuarnik isumaqaratta assigiinngitsorpassuit aamma oqallisaasinnaagami tassani. Soorlu qaammaasaqarneruleriartornitsinni aamma uunga killissinnaaneq ilikkariartorneqarnerugami arnarpassuarnik, ajunngilaq taakkua taama isumaqarput, uanga nammineq isumaga, nalunngilara sumiittoq, uanga nalunngilara sumiillunga immaqa nakkarsaagaluartut killilersinnaasarpagut. Kisianni taamani nukissaqanngitsunut aamma kaammattuisinnaaneq, tasiuisinnaaneq, isumataartitsisinnaaneq, taanna ingerlassinnaavarput. Taavalu isumaqatigiittuununa immaqa ataatsimoornerulernissaanut arnanut tunngasuni uani eqqartuinermi immaqa qaammatit tamaasa caféafteneqarsinnaavoq arnanut. Aaqqissuussarujussuusariaqanngilaq, caféaften arnanut Taseralik ammavoq. Nammineq kaffisiagut akilissagut tiitukkuut paajasunaluunniit. Caféafteniliinnarlugu. Taava oqallinnerit tassani immaqa eqqartorusutat qaffakaasarsinnaapput. Taakku ataatsimoornerulernissamut. Taavalu arnaqatigut qanoq ikiorsinnaavagut, imaqarnermut suna tamarmi taakkunani imalerujussuugami ukua eqqartugassat, aamma peqatiserinninneq soorlu assassoqatiserinninneq immaqalu pisuttuaqatiserinninneq maani atugaasorujussuuvoq Sisimiuni ilaserinnittarneq. Tunuarsimaartunut immaqa taanna eqqaasarput aamma ila nassataqarsinnaaneq taanna pikkoriffiginerusinnaavarput nalunatigut usoruttaraluarluni immaqa peqataaneq ajortoq. Taava aamma immitsinnut gruppepresselaarpugut uani kingulleq. Facebook-gruppiliortoqassasoq Sisimiuni arnat imaattoqatigiitta fiat. Taamaaqatigiitta gruppi. Qanoq pinerpoq arlaannik taaguuteqarsinnaavoq. Kisianni Sisimiuni arlaannik assassoqatigiittartut taava immaqa imminnut nassaariartuaarsinnaapput kikkut soqutigisaqaqatigiinnerlutik. Facebookimi kammaginngikkaluarlutik. Ajornartorsiutinut oqallittarfiunngikkaluarluni. Kisianni suusa. Sammisaqaqatigiinnissamut kaammattoqatigiiffik. Gruppi immikkuutaaramik ila pisuttuartartut, assassortartut allallu. Taava immaqa ataatsimoorfiani sanasinnaavoq. Imaaliorlunga taasissaanga kisianni sanassasoq. Nagu. Immaqa tassa aat. Suu. Qujanaq. Gruppe 2-kkut uagut. Assigiittorujussuusimavugut eqqartueqatigiissimasugut allaanngilaq. Gruppe 2-mi aamma taama toqqeqqissaat inissisimavunga ataasiakkaarlugit immaqa iserfigilluanngikkaluarlugit eqqartueqatigiippugut una siullermik tapersersoqatigiissagutsigu arnaqaterput apeqqutaasarami aamma arnap misigissusaani inissisimaneq apeqqutaasarami imaassinnaavoq ineriartornikoq imaassinnaavoq matoqqalluni alloriaqqinnikuunngitsoq. Aamma pinngitsaaliisinnaannginnatta arnamut nikeriarsimanngitsumut imatut imatullu iliorluni tikkuartussagutsigu. Taava inumminngaanniit inummut apeqqutaaginnartarpoq, inuk ikioquppat uanga alloriarfigissavara taava ikiussallugu. Aamma sakkussaq tunniussisummut aamma apeqqutaasarpoq. Sakkussaq taanna apeqqutaalluinnartarami inummut tunniussassamut. Ingerlalluartumut ingerlalluartitsilernerusinnaasarami aamma tassunga kaammattuinikkut taanna aamma eqqartortupilussuuarput. Ineriartorsimasoqartarami arnani siuarsimasunik, siuttoqarluni, inissisimasumik. Aamma taanna kaammattuinissaq aamma eqqartorparput aamma nakkarsarnagit kaammattoqqinnerunissaanik siunnerfeqarusulluta. Ilai inissittoortarsinnaasarami ajoraluartumik tikkuartuilluni inngaralak ilaa isumaqassanngilatit nakkarsalaarlugu qaqisullu nammattagaa immeqqillugu ujaqqani. Taava ukua ersarissaalluta, to. Naa, taanna. Aana. Tassanngaanniit. Aatsaannguaq saqqummiussaq eqqaagamikku, soorlu qaammammulluunniit ataasiarluni naapittarneq. Kaffisoqatigiilluni. Ukiut kaajallakkiartuaarneq aamma soorlu angutit aggersarneqarsinnaapput oqallisaqatigalugillu. Kisianni immaqa aamma ukiumut ataasiarluni mannaluunniit atorlugu imaattut. Pooranta ullaarligooq. Nunaqqatigut aggersarsinnaavagut, oqallitsillugillu arnat atugarisaanni, angutillu atugarisaannik. Ataatsimoorluta kivitseqatigiilluta. So, taanna aamma taamatut anguniarneqarsinnaavoq. Assigiiaartorujussuugamik assingusorujussuullutillu. Taanna immaqa taamatut inissiinnerutsigu ilaa. Putumasut kisimik utertaqattaarisarunarami. Una kisianni ersarissarusunnarpoq. Eqqartuinitsinni uteqattaarfigigatsigu ersarissumik killiliinissaq uagutsinninngaanneertussaagami, tigoqqaannginnissaq taanna inummiit inummut apeqqutaasarnermut aamma qanoq oqariartuuteqarnerluni taanna angorusuttorujussuuarput. Taanna isumaqatigivarput aamma Facebookimi gruppiliornermi qaammammut ataasiarlunilu naapittarnermut aamma angusarissaarnerussagaluartugut, atorluassagippullu. Suu. Suu. Qaa, illartarluta malugilaarlugu. Qanormi aamma arnat ulluat. Silarsuaq ajornartorsiutaarukkatsigu. Naa. Siulleq tapersersoqatigiinnissaq. Tassani assigiinngitsut eqqartorpagut ilissitulli. Taava oqaloqatigiittarneq, assassoqatigiittarneq, ammasuuneq, inissaqartitsineq, tapersersoqatigiinneq. Taakkua uummaterput aallaaviginerullugu misigissutsinnut tunngasunik qisuariaatigisartakkagut tassani eqqartorpagut. Taava aamma eqqartorparput soorlu aqutsisuni bestyrelsini ilaasinnaaneruneq, Arnat nuimanerunissaat qanoq anguniarsinnaaneripput eqqartorparput. Taava immaqa aamma eqqartorparput soorlu bestyrelsiniittut arnat ataasiakkaat immaqa saqqummiussinerusartuuppata arnat immaqa amerlanerit taava aamma piumassuseqalernerussapput. Kisianni aamma arnaqarpoq silarsuarmi arnarpassuupput. Sukataarlutik sorpassuit atorlugit qaqiniarsarinikuullutik qaqigunik tassa. Uanga tassunga pinikuugama ikiorsinnaanngilakkit. Soorlu taanna aamma eqqartorparput. Qanoq ililluta amerlisinnaavugut arnat aqutsisut akornanni qanormaa, inissaqarnerulissappata. Tassani aatsaannguaq assersuutinni soorlu uummatigut aallaaviginerusarpagut. Uani immaqa uummatigut aallaavigivallaarnagit kisianni ilaat oqarneratut diplomatiskiunerulaarluta qanoruna. Imaasiornerulaarluta qanoq pinerpoq. Ila. Ima, aana ilassutigilaarsinnaavara. Uagut arnat soorlu ulluinnarni ajornartorsiutigut eqqartortakkagut uaniipput, kisianni soorlu aqutsinikkut uagutsinnut ulluinnatsinnut sunniuteqartartunut peqataanerunissatsinnut uagut isummagut aamma pingaaruteqarput tusarnaqassallutik, ima naalattussiaannaanngilagut imaassaasi, imaassaasi, aap, aap, aap. Kisianni aamma uagut oqaasissaqarpugut isummagut pingaaruteqarput tassungalu peqataasoqarnissaanut arnaqatigut tapersersussavagut, soorlu arlaat bestyrelsimiilerpat arnat hunnorujuulluta tapersersorutsigu taanna arnaq ataaseq aamma nukittunerussaaq. Ila. Taannaana pigipput uani. Ja. Taava aamma tre-mi. Naa, to-mi. Qanoq peqatigiinnerulersinnaanerluta aamma ilisitulli peqatigiiffimmi eqqaasaqarpugut. Tassani oqaaseq ikiuunissaq pivallaanngikkaluarlugu ikioqatigiinnissamik immaqa pilersitsisoqarsinnaavoq. Isummat assigiinngitsorpassuit pikkoriffiit atorlugit inerisaasoqarnerani tamaavitta maani inimiittugut assersuutigalugu arlaannik angusaqarniartoqarpat ikiuussinnaavugut assigiinngissutigut atorluarlugit. Tre. Tassani sungiusarnerusariaqarparput, inuk toqqarlugu oqarfigisinnaallugu. Soorlumi atagooq una arlaannik isumaqatigiinngissuteqarfigivara, sanianut oqassaanga taannaala ilaa. Taamatuunngitsoq kisianni inuk taanna oqarfigalugu nammineq. Avaqqutaariniarsarinata taamaasilluni oqimaannerulertarmat suliassaq. Taavalu fire, illuanut saallugu uku tulleriiaarneri inuusuttut, inersimasut, utoqqaat. Taanna killormut saallugu uagut utoqqaat, inersimasut, inuusuttunut qanoq saaffiginnissinnaavugut. Ullumikkut kikkut maaniippat assersuutigiinnarlugu. Inuusuttut pikkoriffiit qanoq atorniarsinnaavagut, ilinniarfigisinnaavagut. Snapchatiliorneq kia ikiorsinnaavaatigut. Sorpassuit assersuutigiinnarlugu taanna saqqummiiffigeqatigiinnissaq pisariaqarpasippoq. Inuusuttortagut pikkorissorujussuupput teknikkimut tunngasunik. Taanna aamma atorluarsinnaavarput. Fem-i. Tassani paarlaasseqatigiinneq ujartorsinnaavarput. Ukioq manna soorlu opskrifti nalunngilara una iluartorujussuuvoq illit taanna atoruk immaqa uanga alla. Kaffillilerpunga illit taanna kaagiliarisartakkat mamangaartoq sanasinnaasuugukku taava kaffillilerpat uanga sumik sanaatissavara. Taava piginnaanngorsaqatigiinneq tassani assersuutigalugu kingullertigut aamma taareerpara pikkoriffigut aallaavigalugit piginnaanngorsaqatigiilluta. Taavalu nersualaaqatigiinneq ukioq manna atorfissaqartipparput aamma. Ja. Uaniigunarpoq. Eqqartortorujussuuarput arnallu angutillu inissisimasarneri assigiinngissutaat. Taamaasilluta arlaata eqqaavaa Danmarkimi forumeqartoq soorlu assersuutigiinnarlugu Facebookeqarsinnaavugut. Arnaannaavissuit iluaniillutik, arnat namminersortut, arnat piginnaasaat assigiinngitsorpassuit. Taava tassuunakkut assersuutigineqarpoq. Tassunga allattoqarsinnaavoq. Ulloq una assiliisussamik amigaateqarpugut. Taava tassani arnaannaat iluanni arnat ikioqatigiillutik arnamik assiliisumik soorlu atorfinitsitsilluni immaqaluunniit atorlugu ulloq taanna taavalu allatigut arnat inissisimaneratigut ikioqatigiinnerusinnaaneq tassuuna torrallanneqarsinnaagami. Allamik. Ajunngilaq. Gruppe 3. Qanormaa. Eqqartuivugut qulequttat assigiinngitsut ukua, siulleq apeqqummi illit arnaqatit qanoq tapersersorusulersinnaaviuk, tassani eqqartorparput oqaloqatigiinnikkut misigissutsinik annissuisoqartilluguluunniit assersuutigalugu tusarnaarnermi. Taava misigisai aallaavigalugit tapersersoqatigiikkusulerneq, tapersersuerusulerneq ilutsinni pinngortartoq aamma. Taavalu siunnersoqatigiissinnaaneq, taakkunani tassani eqqartorneruarput. Tapersersoqatigiinnermi aqqusaakkat assigiinngitsut, inissisimaffiit assigiinngitsut apeqqutaallutik imminnut tapersersoqatigiikkusulerneq imaluunniit arnaqammut tapersersuerusulerneq pinngorsinnaasartoq. Taava to-mi arnaq qanoq peqatigiinnerulersinnaappat. Tassani eqqartuinerput siammasinnerumaarpoq. Assersuutigalugu ilaat unammerpalaarneq atortarlugu, atugarisaraat. Uanga imaanneruvunga, imaanneruvunga, taanna pinaveersaarlugu naligiinnerulluni peqatigiinnerunissaq aamma eqqaaneqarpoq tassani unammerpalaarneq atornagu. Taavalu aamma tassani eqqartorparput arnaq inuk allamiik tusakkat aallaaviginagit nammineerluni kinaassusaa ilinniarlugu. Allat tusakkat aallaavigalugit arnaq tusarutsigu unagooq taamaattuuvoq. Aa, uanga taava kajumerinngilara peqatiginissaa. Taava taanna atornagu nammineq naapillugu peqatigalugu ilinniarlugu kinaanersoq. Taava imaassinnaavoq, aa, uanga sunaaffa taanna peqatigisinnaagiga. Taava peqatigiissinnaaneq siammasinnerulersillugu. Taavalu aamma tassani eqqaavarput inuttut atorfik inissisimanik apeqqutaanani, kinaassusersiorneq atornagu peqatigiinnerusinnaaneq aamma taanna eqqartorparput. Taava tre-mi qanga arnaqatimik eqqunngitsumik unittuussutigisannik pineqarpit? Qanoq arnat imminnut eqqunngitsumik pineqartannginnera unitsissinnaavarput? Ima pineqartarnerat. Tassani eqqartorparput sladder. Qanormaa? Ingutsineq. Taanna ingutsinik unitsillugu. Killilerlugu. Unitseriarlugu taava inuttaanut angussinnaagaa kaammattorlugu. Annerpaamik arnat arnaqatimiik misigisartagaat eqqartorparput taanna ingutsinermi nuanniitsumik misigisaqartoqartartoq. Assersuusiortoqarpoq tassani naluusaarlugu sunaaffa allamik angutaateqarterujooraat. Immaqaluunniit angunneqartoq aapparisamut unnukkunnguaq anisarputit. Soorlu tamakkua ingutsinerit pinaveersaarniarlugit ingutsisumik tusaasoqarpat killilerlugu. Ilumoorpaa taanna oqaluttuaq immaqaluunniit inuttaanummi taanna nuanniigusuutit anguppiuk oqarfiginnissinnaaneq. Taavalu aamma tassani fireami aamma eqqartorparput pitsanngorsaateqataasinnaasut assersuutigalugu imminut aallaavigaluni oqaloqatigiinneq. Uanga misigisimavunga tassani ima pisoqarmat una oqaatsi nuannarinagu. Uanga aallaavigalunga oqaloqatigalugit. Taama taanna uangattaaq taama misigisimavunga taamaattoqarmat. Taava nuanniitsumik siammarterinissaq immaqaluunniit nuanniitsoq nuanniinninngortinnissaanut pinngitsoortinneqarsinnaagami taamaasiornikkut. Taava fireami kajumilertuinnaagunarpugut tassani. Inuusuttut inersimasut utoqqaallu arnat qanoq ataatsimoortinneqarnerulersinnaanersut eqqartorpagut. Siunnersuutigivarpullu assersuutigalugu utoqqaat atorluarneqarsinnaakutsooramik arnat inuusuttut immaqa tulaavissaqanngillat utoqqarnik inersimasunik. Aanaqanngilaq taama pitsaatigisumik siunnersortigisinnaasaminik immaqaluunniit anaanaqanngilaq tulaaviusinnaasumik annissuiffissamik arlaannilluunniit peqatissamik. Taakkua eqqartoriaratsigit, tassani gruppiliorusuummerpugut utoqqaat arnallu inuusuttullu peqatigalugit utoqqarnut ornigulluta sammisaqaqatigalugit qalipaaqatiginnittut, assassoqatigiittut, oqalorujoortut, ataatsimoorujorni tassani. Illup iluani, hjørneeralersorlugu assersuutigalugu. Taava tassani fireami peqatissarsiorusupput. Peqataarusuttut gruppimi isumasioqatigiissinnaavugut, qanoq susoqarsinnaanera. Timitaliiniassagatta taamaanngippat aasiit piusaarluta. Tassa peqataarusuttut allattorumaarpagut ilaa. Ii. Taanna gruppi pinngortikkusulerparput. Utoqqarnik inuusuttunik inersimasunik peqatigiinneq. Sammisaqaqatigiinneq. Nuannerunartoq, allaat illit yogartoqarusuppoq. Illaqattaartut misigissusilerisut sorpassuit eqqartorpagut tassani. Taava oqaatsit pingasut atorlugit femmimi qanoq ikiorsinnaavagut arnaqatigut. Tassani allappagut inussiarnisaarneq. Inussiarnisaarnermi imaassinnaavoq aqqusinikkut arnaq nalugaluarluguluunniit kinaanersoq. Qanormaa taava taaqqungakujulluni. Nikallungakujullutoq saneqqukkiartorlugu. Halai. Qungujulaarlugu. Aaqqi immaqa allatsillugu. Immaqaluunniit tikilluaqqusinneq. Tassani aamma ilaavoq inussiarnisaarnermi. Taavalu tusarnaarsinnaaneq. Arnarpassuusugut pisariaqartittarparput inissisimanerput aallaavigalugu nuannaarutta, aliasukkutta, nakkanngagutta, sugutta tusarnaarneqalaarnissarput. Taava tusarnaarsinnaaneq aamma taanna eqqaavarput, eqqartorparput. Taavalu naggataatigut kaammattoqatigiinneq. Kaammattoqatigiinnermi eqqaavagut. Kaammattoqatigiinnermi killiliisinnaavugut. Kaammattoqatigiinnermi siunnersorsinnaavagut. Kaammattoqatigiinneq sorpassuusinnaammat aamma. Inuk arnaq kialluunniit pisariaqartissinnaammagu. Hallo. Taamaaginnartoqarsinnaanngilaq. Qaa makilaarit. Ila kaammattulaarlugu, killililaarlugu. Taakkua eqqartorpagut Gruppitsinni. Uagut gruppe 5-imi apeqqusiulli akivarput. Arnat uagut annikitsunnguamilluunniit kiinnersinnaaneq apeqqutaalluni qanoq atugaqarnersoq. Soorlu gruppi aatsaannguaq oqaatigigaat arnaq saneqqutarput nikallungarpasippalluunniit. Imaluunniit Facebookikkut takusimagutsigu qanoq atugaqarnersoq. Inussiarnersumik kiinnerfigalugu. Taakkua nukittuunngortitsisarmata annikitsunnguugaluartulluunniit. Ila. Taava paasitilaarlugu kisimiinngitsoq. Soorlu. Uagutsinninngaanniissaaq tapersersuerusussuseq. Imatut tamatta aamma killissarput nalunngilarput aamma, tassa qamanngaanniissaaq taanna tapersersuerusunneq. Soorlu uanga qanoq pineqarusuppunga, taanna qanoq pineqarusuppa, taamatut eqqarsaatigalugu. Taava to-mi arnat qanoq peqatigiinnerulersinnaasut aamma assigiittorujussuuppasipput tamatta eqqartukkagut, uagut aamma eqqartorpagut, arnarpassuusugut sammisaqaqatigiissinnaasugut. Soorlu ilai pikkoriffigivaat nuersaaneq. Immaqa aamma uanga nuersaasalerusukkaluarpunga immaqa nuersaallaqqittorsuit ikiorsinnaavaanga. Arlaatigulluunniit ikioqatigiinngikkaluarluni aamma ataatsimoorluni, nuannisarluni, illaqattaarluni, kafeerluni, pisuttuarluni, sorpassuusinnaapput taamatut ataatsimoortitsilersinnaasut. Aamma eqqartukkatta ilagivaat, tamaavitta assassornermi soqutigisaqartuunnginnatta imaassinnaavoq aamma piviusunngortissagutsigu una, siornakkunnilu eqqartortagarput taava aamma qulequttanik aalajangersimasunik ilikkarfigisinnaasatsinnik soorlu aatsaannguaq saqqummiisoqarpoq Bank Nordiciminngaanniit eqqarsaatiginngisaannakkagut ulluinnarni. Taamaattukujunnik aamma saqqummiisoqarsinnaavoq. Katerisimaarluni soorunami nuersakkamik nassartoqarsinnaavoq kisianni immaqa ilisimasaqarnerulernissarput anguniarlugu pissutsinik. Taava apeqqutip pingajua. Nagu, ja, pingajuat. Tassani eqqartorparput killiliisinnaaneq. Aamma gruppip siuliani eqqartugaa uagutsinnut aamma assingusorujussuuvoq. Soorlu arnat nuanninngitsumik pineqarusukkutta aamma allat arnaqatigut ajortumik pineqartikkusunngilagut. Taava killiliisinnaasariaqarpugut arlaatigut inussiarnersumik. Taamatut ila. Taava firemi inuusuttut inersimasut utoqqaallu arnat nikingasorujussuugaluarlutik imminnut sammisaqaqatigiissinnaapput, nukiimmik tamarmik atorfissaqartippagut soorlu utoqqaat ilisimasaqartorujussuupput uagut aamma atorsinnaasatsinnik taavalu uagut nutaaliaasunik aamma ilisimasaqartorujussuuvugut arlaatigulluunniit taakku avitseqatigilluarsinnaavugut. Apeqqut kingulleq eqqartortorujussuarput aamma immitsinnut nuannersumik kiinnertarneq, kiinnersinnaaneq inussiarnersumik ukioq manna anguniarusupparput ikioqatigiinneq taakkua naatsumik oqaatigalugu. Arlaannik ilassutissaqarpisi? Tassa taakkua uagut.